le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ lawˇ peu laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le ngaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkawnˍ yaˇ g'a chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ k'ai sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ tawn G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ g'aw sheh yuˬ ponˬ laˇ ve awˬ pon awˬ pon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ co jaˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkawnˍ yaˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ tawn nawˬ htaꞈ ngaˬ hui k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'a k'a chiˇ mvuh k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nyi taw teˇ taw bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ te g'a teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˬ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ ve mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˬ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ ve mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve. Venˇbaˆ awˬ hk'oˆ ngaˬ ponˬ tuˬ pon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui hpon htaꞈ suh ve. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˬ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to tehꞈ nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˬ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ ve mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve. Venˇbaˆ awˬ hk'oˆ ngaˬ ponˬ tuˬ pon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui hpon htaꞈ suh ve. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˬ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Venˇbaˆ awˬ hk'oˆ ngaˬ ponˬ tuˬ pon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui hpon htaꞈ suh ve. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˬ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui teˇ nyi teˇ yanˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te cawˇ ve, te cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ bvuhꞈ teˇ bvuhꞈ chiˇ mvuh taˇ baˬ sheˍ. Chiˇ mvuh puiˉ piˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Hkaˍnanˍ maˇ hpawˇ ve ngaˬ hui suh mawˇ cheˇ maˇ, Jeˍsuˆ dawˇ chiˇ mvuh na geh maˇ. Hkaˍ zaˍ bvuhꞈ ve dawˇ chiˇ myaˇ swa suhˍ saˍ ve cheˇ maˇ, Jeˍsuˆ dawˇ myaˇ pyaˇ leh chiˇ mvuh taˍ la leh. ကျေးဇူးတွေဟာ ကျုပ်အတွက်ဆို ခွဲပလာလျှံခဲ့တာ လက်ဆင့်ပေးတောင် ပေးဆပ်မရပါ သခင်ရဲ့မေတ္တာပါ။ ချီးမွမ်းနေရင် ဆင်ချီးမွမ်းသီချင်းဆိုမယ်။ ရင်ခုန်စရာ ဒုက္ခဆုတွေ ကျော်ဖြတ် သန့်စင်မယ့်အချိန်မှာ နှလုံးသားမှာ ချီးမွမ်းသံမစဲပါ။ ဒုက္ခနဲ့ ဒုက္ခတစ်ခုကို နိုင်ပြီး ချစ်ချင်ရင် အရာရာအားလုံးဟာ ဖခင်ဘုရားရဲ့လက်ရာ။ ရင်ခုန်စရာ ဒုက္ခဆုတွေ ကျော်ဖြတ် သန့်စင်မယ့်အချိန်မှာ နှလုံးသားမှာ ချီးမွမ်းသံမစဲပါ။ ဒုက္ခနဲ့ ဒုက္ခတစ်ခုကို နိုင်ပြီး ချစ်ချင်ရင် အရာရာအားလုံးဟာ ဖခင်ဘုရားရဲ့လက်ရာ။ အရာရာအားလုံးဟာ ဖခင်ဘုရားရဲ့လက်ရာ။ Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a htaˇ kaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ngeh g'oˆ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh taˍ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ taw teˇ taw bon lawˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. အတောင်အောက်မှာ ဝှက်ထားမူပါ စောင့်ထိန်းပါ စောင့်ထိန်းပါ တန်ခိုးကြီးလက်တော်ဝဲ ပင်လယ်လှိုင်းလုံးရဲ့ မိုးကြိုးတန်ချိန် လေဟိုစီးပါနေ မုန်တိုင်းများထဲ ကိုယ်တော်အုပ်စိုးရှင် လှိုင်းလုံးတွေပေါ် ကိုယ်တော်ရှင်ထောက်တာ ငြိမ်ဝပ်လျက်နေမည် ကိုယ်တော်၌သာ ကိုယ်သာစေပါ ခက်ခဲချိန် ခက်ခဲချိန် ကိုယ်တော်သံကို ယုံကြည် ပင်လယ်လှိုင်းလုံးရဲ့ မိုးကြိုးတန်ချိန် လေဟိုစီးပါနေ မုန်တိုင်းများထဲ ကိုယ်တော်အုပ်စိုးရှင် လှိုင်းလုံးတွေပေါ် ကိုယ်တော်ရှင်ထောက်တာ ငြိမ်ဝပ်လျက်နေမည် ပင်လယ်လှိုင်းလုံးရဲ့ မိုးကြိုးတန်ချိန် လေဟိုစီးပါနေ မုန်တိုင်းများထဲ ကိုယ်တော်အုပ်စိုးရှင် လှိုင်းလုံးတွေပေါ် ကိုယ်တော်ရှင်ထောက်တာ ငြိမ်ဝပ်လျက်နေမည် ကိုယ်တော်ရှင်ထောက်တာ ငြိမ်ဝပ်လျက်နေမည် Ngaˬ hui yaˇ nehˬ mawˇ cawˬ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, nyi taw teˇ taw bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ e 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˍ zuhꞈ taˍ joˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ tawˇ g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ taˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Cawˬ ha cawˬ hkiˬ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ tawˇ g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ taˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan le piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'aw lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve ca tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh aˬ miˍ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ 42 nyi te daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Shi tawˇ hkawˇ g'aw laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, မေလာမိုး၊ နှင်းပွင့်ဦး၊ လမ်းဖြူနွယ်၊ ဇူလိုင်မိုး၊ မီနာဒါဦး၊ နမီဟာ၊ နမီတာ၊ ယလဲ့ဘို၊ ဗိုလ်စံပြည့်၊ ပေါဝေဦး၊ စကားဘိုရှိ၊ ယလဲ့ချက်။ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 22. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nyi ma zuhˆ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. ရွှေကျမ်းကျမ်း၊ ငါ့ဝိညာဉ် ထာဝရဘုရားကို ကောင်းကြီးပေးတော့။ ငါ၏အထဲမှာ ရှိသမျှတို့၊ ငါ၏ထာဝရဘုရားကို ကောင်းကြီးပေးတော့။ 103ခုမြောက်သော ဆာလံ အပိုဒ်ငယ် 1။ Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, shi tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ pehꞈ laˇ sheˍ hpaˇ htaꞈ co ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 13။ 39ခုမြောက်သော ဆာလံ အပိုဒ်ငယ် 1။ ဘုရားသခင်သည် ငါတို့ခိုလှုံရာဖြစ်၍ ခွန်အားကို ပေးတော်မူ၏။ ဘေးအသီးကာလ အထူးသဖြင့် ကိုယ်တော်ကြောင့် ထင်ရှားလျက်ရှိ။ Shi tawˇ hkawˇ Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 5, ka naˉ 5. Nawˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ cuˇ yiˍ htaꞈ ciˇ ka taˇ g'aˇ va. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ awˬ lawn k'o, hk'e le te cawˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 1။ ရွှေကျမ်းကျမ်း။ ဘုရားသခင်၏သားတော်ကို ယုံကြည်သောသူအပေါင်းတို့သည် ပျက်စီးခြင်းသို့မရောက်၊ ထာဝရအသက်ကို ရစေခြင်းငှာ ဘုရားသခင်သည် မိမိ၌တစ်ပါးတည်းသော သားတော်ကို လွှတ်တော်မူသည်တိုင်အောင် လောကီသားတို့ကို ချစ်တော်မူ၏။ ယောဟန်ခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 3 အခန်းငယ် 16။ Shi tawˇ hkawˇ nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ciˇ ka taˇ g'aˇ va. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 5. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ saˍ laˍ htuˉ miˇ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw mawˬ lonˉ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meuˍ liꞈ awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve naˍ baꞈ 423, 423 awˬ lawn lonˉ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, k'a meuˍ liꞈ naˍ baꞈ 423 awˬ lawn lonˉ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ca mawˬ peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hk'a hpehꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le? Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ? Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nyu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkuiˉ taˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaw chehˇ htaˇ suhˍ loꞈ k'aˉ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ shehˉ hpaˆ. yawˇ haꞈ te uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ po laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ ngaˬ htaꞈ yawˇ sheh yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˍ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ ngaˬ htaꞈ yawˇ sheh yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˍ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Yaꞈ hk'aˇ g'a na teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ peꞈ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ ponˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ ma htawˇ kaꞈ nawˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ htawˇ kaꞈ bon yehˬ chi teˇ shawˉ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi lehˬ i jaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ yuˬ leh yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Shehˆ g'aˇ k'a laˇ tuˬ ve htaꞈ, naˍ viˆ bon shawˉ, naˍ viˆ shawˉ Moˉsehˇ haꞈ. Pawehˇ te laˇ tuˬ ve htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ k'ai ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Fear's got me living with the lights out, chained down like a prisoner in my own house. Shame cycles like a deadly medication. I try, but I can't change my situation. 'Cause that liar comes to rob my joy. Yeah, I'm bruised, but I'm not destroyed. I'm rising like an army, and you're gonna hear the sound. I'm calling the angels down. I'm storming the gates of hell. Tell the devil he don't own my soul. I'm taking back what the enemy stole. I'm raising the battle cry. I'm holding the banner high. With the power of the Holy Ghost, I'm taking back what the enemy stole. You can't speak your lies over my family now. You can't break the promises that I'm standing on. Ain't gotta flex to put you back in your place now. One name is all I gotta say. Jesus. I'm calling the angels down. I'm storming the gates of hell. Tell the devil he don't own my soul. I'm taking back what the enemy stole. I'm raising the battle cry. I'm raising the battle cry. I'm holding the banner high. I'm holding with the power of the Holy Ghost. I'm taking back what the enemy stole. Yeah. Taking my peace back. Yeah. Taking my joy back. Now you can't have it. I'm taking back what the enemy stole. Uh-huh, we're done with all the mind games. You try to play, if it ain't clear yet, I want everything you took from me. In the name of the one who is peace, the one who heals all disease, the only reason that I am free, that name is Jesus. Lord of lords and King of kings, Jesus, the name that makes the demons flee. I want it all now. We're taking it back now. Yeah, you know it's going down when you hear the sound. I'm calling the angels down. I'm storming the gates of hell. Tell the devil he don't own my soul. I'm taking back what the enemy stole. Raising the battle cry. I'm holding the banner high. Waving with the power of the Holy Ghost. I'm taking back what the enemy stole. Yeah, I'ma take it all back. Taking it all back. I'm taking back what the enemy stole. Taking my peace back. Taking my joy back. Now you can't have it. I'm taking back what the enemy stole. Bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ shaˍ ma Laˇ Yeˍ miˆ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ awˬ to Liꞈ hpu cuˇ yiˍ htaꞈ bon cuˇ yiˍ htaꞈ leh ngaˬ lawˉ teˇ hk'ehꞈ ca k'awꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve ceˇ caoˬ ကော်မတီဝင် leh cehˇ caˬ awˬ yanˇ yehˬ veuꞈ teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ chi teˇ hkui MT awˬ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ htaꞈ peuˬ taˉ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ hkui mvuhˇ goˇ yaˇ cawˇ yehˬ hoˆ htaˇ k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ hk'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh g'a ga laˇ chehˇ ve cehˇ caˬ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hk'aw awˬ lawˉ peu yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon lawˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, 139 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ k'awˆ kuiˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi ve lehˬ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, chi chaw kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ kawˆ kuiˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ heˆ awˬ le. Chi ve hk'a aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ ve le k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a, yawˇ chi ve liꞈ taw htaꞈ bvuhꞈ ve lehˬ le, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le k'o k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve chi ve chi ceˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve chi anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o, leuˉ leh k'o kaꞈ, chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha yawˇ hk'a dehꞈ te leh awˬ yanˇ piˇ leh yawˇ te hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ chiˇ mvuh taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ leh canˇ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve va k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve chi anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ k'o kaꞈ mehˆ shiˍ, naˍ hk'awˇ k'o kaꞈ naˍ hk'awˇ le, mawꞈ k'aw k'o kaꞈ mawꞈ k'aw, ngaˬ hui teˇ to ma lonˉ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ bon cawˬ leh yawˇ kaˇ yawˇ te chehˇ ve teˇ teˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo chi le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ sheˍ ve le k'o k'o hk'a, dopamine k'oˆ ve le, ngaˬ hui uˉ nuˬ nehˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, dopamine k'oˆ ve chi ve lehˬ le, ngaˬ hui uˉ nuˬ nehˆ oˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui jawˬ caˆ awˬ hk'aw lo te leh tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve lehˬ, yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve chi dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ yawˇ te chehˇ ve hk'a aˬ htoꞈ ma le k'o k'o hk'a, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te gaˇ tuˬ awˬ pon yawˇ chi ngaˬ hui nyi ma htaꞈ beuˆ peu laˇ ve ceˇ. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o k'o, liꞈ စာမေးပွဲ အောင် gaˇ k'o, liꞈ အောင် gaˇ k'o, liꞈ g'a co caˇ ve, liꞈ g'a g'aw tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'a le ve beuˆ peu laˇ ve le, nyi ma hpawˇ lo beuˆ peu laˇ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ meuꞈ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ caˇ tuˬ awˬ pon le, chi hk'a le ngaˬ hui caˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'aꞈ hpfuhˆ leh caˇ tuˬ awˬ pon chi hk'a, ngaˬ hui uˉ nuˬ nehˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve hk'a ngaˬ hui htaꞈ beuˆ tawˆ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ te laˇ ve hk'a aˬ htoꞈ ma le k'o hk'a, nawˬ chi ve te k'o nawˬ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi hk'a le dawˇ law kuiˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ, chi dopamine k'oˆ ve lehˬ le, ngaˬ hui kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te leh peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ le te leh peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te peuˬ leh, ngaˬ kanˉ chi teˇ maˬ te peuˬ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'a te ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo te leh dawˇ g'a leh, nyi hk'aˇ suh leh, ha lehˬ laˇ k'o chi ve dopamine k'oˆ ve chi ha lehˬ ve hormone le, teˇ pawˆ k'oˆ k'o hk'a happy hormone k'oˆ ve le, chi ve chi ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a chi ve dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve chi le ngaˬ hui htaꞈ chi hk'a le beuˆ peu laˇ ve, nawˬ chi ve te k'o chi ve g'a tuˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'a le ve beuˆ peu laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ ma hpehꞈ tcuh laˇ le k'o k'o, nawˬ chi ve htaꞈ te ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo le ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hpehꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ le G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo keu laˇ taˍ ve, piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a chi ve lehˬ le ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ taˍ ve lehˬ a hk'e le maˇ heˆ le. G'uiˬsha chi le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, kanˉ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma htaꞈ beuˆ peu laˇ tuˬ awˬ pon, chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi le yawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ve dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo leh uiˍ la daꞈ la ve g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ k'o hk'a chi ve dopamine k'oˆ ve G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ leh ngaˬ hui maˇ yehˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve le naˍ, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ heuˆ chehˇ leh naˍ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ lawn nyiˇ lawn htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai chehˇ ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o hk'a, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw leh maˇ awˬ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi a nyi le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi i jaˇ-oˬ ve yoˬ le, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ leh, yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ chi maˇ daꞈ ve te k'ai peuˬ ve laˇ, a shu yawˇ a loˍ tiˉ te k'ai peuˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ le. A ma te le k'o hk'a, teˇ hpaˍ k'o hk'a kanˉ teˇ hpaˍ ca te ve le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu venˇ awˬ lawn kanˉ ca te ve htaꞈ pa taw leh oˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, bon yehˬ maˇ taˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le, oˇ kaˬ lo ceh yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ ve awˬ lawn bon yehˬ teˇ hpaˍ taˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o hk'a cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ henˇ chehˇ ve le, a saˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ tawˆ la leh bon maˇ lawˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o hk'a mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yaˇ maˇ dawꞈ leh maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh shu mvuhˇmiˬ awˬ lo ca chehˇ k'ai ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, kanˉ te k'ai ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ k'o hk'a, a shu yawˇ a loˍ htaꞈ te leh taˇ pyawˬ g'aꞈ te chehˇ ve teˇ moˍ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ maˇ awˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chi le yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi i k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ngaˬ hui venˇ awˬ hk'aw lo ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a, bon maˇ lawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti le ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ lawn ve venˇ hk'aw lo bon yehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai leh shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ k'o peu ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh teˇ geh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ ve teˇ hpaˍ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ nyi mawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma hkawꞈ nyi chi ve hk'a ngaˬ hui ve kanˉ ngaˬ hui te gaˇ ve ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ teˇ hpaˍ te ve, hk'a k'o hk'a ngaˬ hui yehˬ kanˉ teˇ hpaˍ te ve chi teˇ hpaˍ te peuˬ ve yoˬ le. Shinˉ nyi teˇ nyi ehˍ ceh le ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ piˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh chi teˇ nyi ehˍ lehˬ le ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ chi hk'a te nyi mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui hk'awꞈ kaˬ lo chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ ca tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o hk'a, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca leh a shu yawˇ a loˍ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ceh te k'ai k'o le ngaˬ hui neˇ haiˬ chi kaꞈ le ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a, teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui a shu yawˇ a loˍ htaꞈ te k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ ma hpehꞈ la puiˉ le k'oˆ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ ve le, haˉ dawˬ a nyi haˉ te a nyi chi ve te k'o yaꞈ jaˇ ve vaˬ, pyawˬ jaˇ ve vaˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'aꞈ taˆ e ve hk'a shuˍ shuˍ ha lehˬ jaˇ pyawˬ jaˇ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ bvuhˆ ve awˬ yeˬ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ taw piˇ ve caˍ piˇ ve le, caˇ nyi gaˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, sehˉ tehꞈ ve le, caˇ nyi lawˇ nyi gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le, te a nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ yeˬ kuiˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve teˇ hpaˍ te ve hk'a k'o teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o aˬ ma te le k'oˆ k'o, kanˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ a laˇ ve le, nyi ma shuˍ shaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, chi hk'a le haꞈ ve hpawˇ nyi ma shiˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh le, a ciˉ e hpawˇ caˉ daꞈ leh nyi ma shuˍ shaꞈ laˇ k'o ngaˬ hui chi aˬ ma te puiˉ le k'o ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ k'oˆ leh le, teˇ hkui ha lehˬ tuˬ k'oˆ sheˍ leh ngaˬ hui chi aˬ ma te puiˉ le k'o ngaˬ hui bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ kuiˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh dawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hkui awˬ lawn ha lehˬ la ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi te k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ ceuˬ leh le, oˇ hk'e te ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ce leh chi hk'a le bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ le, tzuhˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˬ keu a ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve kaꞈ le, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˬ keu piˇ a k'o, ha lehˬ la ve le, pyawˬ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve kaꞈ le tawˆ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi ve dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve hk'a yawˇ te ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo yawˇ cawˬ moˍ cawˬ cawˇ ve tawˆ la cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ tawˆ la ve hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui tzuhˬ teˇ hpaˍ dawˬ keu piˇ a ve htaꞈ pa taw leh tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh aˬ ma hpehꞈ le k'o hk'a, chi ve ngaˬ hui dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ ha lehˬ piˇ lawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ nyi ma sha piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve chi leh, A ma te leh k'o, maˇ chaweh tawˆ la ve le tzuhˬ dawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bvuhˆ venˇ awˬ yehˬ kuiˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ ve teˇ hpaˍ chi dopamine k'oˆ ve chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ hk'a biˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ ve chi a ma hpehꞈ le k'o, ngaˬ hui oˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo chi le jawˬ caˆ teˇ hpaˍ le paˆ luˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Chi hk'e te luˬ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui liꞈ henˇ htaˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yawˇ chi hk'e le bvuhˆ venˇ leh awˬ yehˬ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ awˬ lawn caˉ daꞈ leh yawˇ ca maˍ laˇ ve le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ le k'oˆ k'o hk'a, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ chi hk'a ha lehˬ gaˇ jaˇ, nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ naˉ, oˇ teˇ hkui chi yawˇ chi nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi tzuhˬ dawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh shu yawˇ htaꞈ na piˇ ve ceˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw leh tzuhˬ hk'a cawˬ cawˬ dawˬ ve le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh k'oˆ leh yawˇ chi ngaˬ tzuhˬ g'a dawˬ ve yoˬ. Ngaˬ tzuhˬ dawˬ piˇ k'o ngaˬ nyi ma sha jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ nyi ma sha tuˬ awˬ pon yawˇ dawˬ a ve chi ve chi le a ma te leh k'oˆ k'o, yawˇ dawˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yeꞈ keuˆ e ve yoˬ le. Maˇ dawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ htaiꞈ gaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Oˇ awˬ htaiꞈ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ jehˇ maˇ g'a-oˬ. A ma te leh k'o, yawˇ chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ dawˬ a k'o, yawˇ maˇ ha lehˬ g'a-oˬ k'oˆ ve awˬ htaiꞈ k'awꞈ gaˬ ve le. Teˇ naꞈ htaˇ k'o yawˇ ha lehˬ gaˇ leh, nyi ma maˇ sha leh yawˇ dawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ yeꞈ keuˆ e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˬ k'o maˇ chehˇ g'a-oˬ. Maˇ dawˬ a k'o ngaˬ nyi ma maˇ sha g'a-oˬ, ngaˬ maˇ chehˇ g'a-oˬ k'oˆ ve awˬ htaiꞈ lo gaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ le yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ tawˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ve jawˬ caˆ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shu mvuhˇmiˬ awˬ lawn leh tzuhˬ teˇ hpaˍ bvuhˆ venˇ leh awˬ yeꞈ keuˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, အစိုးရ teˇ hpaˍ leh တရားဝင် လက်ခံ ve တရားဝင် hpaw piˇ taˍ ve haꞈ yuˬ taˍ ve hawˉ tcuh ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui hawˉ ve chi ve bvuhˆ venˇ leh awˬ yeꞈ keuˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'a a ma te le k'oˆ k'o, tzuhˬ teˇ hpaˍ k'o hk'a shaˍ leuˉ leh heh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o leh shaˍ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ ceˇ. G'aˇ hteꞈ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ taˆ piˇ ve le. အစိုးရ teˇ hpaˍ chi yawˇ chi အစိုးရ teˇ hpaˍ chi, chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ leh hawˉ tcuh ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ laˇ k'o, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ chi dawˬ maˇ g'a naˉ, hpu cawˬ ve kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh dawˬ g'a ve chi hk'e le ve le, yawˇ dawˇ teh taˍ leh chi hk'e te hawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o chi hk'e maˇ k'awꞈ heˆ le. Tzuhˬ teˇ hpaˍ hk'a sha sha g'a ve le, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve kaꞈ g'a ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ awˬ pon, ngaˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, ngaˬ hui awˬ pon haꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tuˬ k'o sha jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ to htaꞈ maˇ te luˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi nyi le, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ lawn shu ceuˬ g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ce k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ te ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ hk'e awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve dopamine k'oˆ ve chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo jaw k'ai leh daꞈ ve htaꞈ te tuˬ k'oˆ ve hk'a ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'a sha sha ngaˬ hui laꞈ mehˍ laꞈ sha hk'a biˇ cawˬ hoˆ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ kaˬ lo le ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Chi dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve kaꞈ chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a sheh htaˇ k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hkui-e ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ awˬ pon chi ve hk'a, ngaˬ hui tzuhˬ teˇ hpaˍ dawˬ ve laˇ, ngaˬ hui bvuhˆ venˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi ve chi ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ ve chi teˇ hkui-e ceh ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon chi moˍ moˍ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ te laˇ maˇ g'a, ngaˬ hui awˬ pon teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ la tuˬ te laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw teˇ hkui-e g'a ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ taˇ caˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui zehˬ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ le k'o hk'a, teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve dopamine k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ teꞈ mehˍ chi ve te k'oˆ lehˬ chi ve g'a tuˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ beuˆ peu laˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ puiˉ k'o ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ lawˬ, hpehꞈ tawˆ la piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a yehˇ tuˬ ve le k'o hk'a, ngaˬ hui chi tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Peˇ g'awˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi le, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh, nawˬ chi ve te mehˍ, nawˬ yaꞈ nyi k'oˆ leh caˇ tuˬ chi ve ca taˆ e mehˍ k'oˆ leh awˬ hoˉ teˇ hpaˍ awˇ leh te piˇ paˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui g'a caˇ tuˬ awˬ pon mvuhˇ yeˬ yaˇ gaˬ laˇ k'o, yawˇ hui g'a caˇ tuˬ ve caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui shaw hpoˆ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ le, yawˇ hui laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh kanˉ te ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kanˉ teˇ hpaˍ g'a coˇ caˇ chehˇ ve, g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui leh hk'awꞈ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ca leh g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon zuhˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve dopamine k'oˆ ve kaꞈ le, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ g'a ve le k'o hk'a, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ leh te ve le. Tawˇ pa te k'o ngaˬ hui liꞈ awˬ gaˇ k'o, liꞈ g'a coˇ caˇ ve, liꞈ g'a g'aw ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ ga gaˇ k'o hk'a, ngaˬ hui kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ hpaˍ g'a coˇ caˇ ve yoˬ, g'a te peuˬ ve yoˬ naˉ. Hk'e k'o chi hk'e te te peuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo chi aꞈ ma hpehꞈ la le k'o, ngaˬ chi ve kanˉ teˇ maˬ te peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, k'o leh ngaˬ chi ve htaꞈ hk'a g'a te g'a ve, ngaˬ teꞈ chiˉ hpiˆ kuiˬ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te te g'a ve law k'oˆ leh, chi hk'e ve ngaˬ hui dawˇ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve kaꞈ le tawˆ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve tawˆ la yaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a, chi hk'a shuˍ shuˍ, hk'aw lawˉ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma te g'a sheˍ le k'o hk'a, ngaˬ hui chi dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le ngaˬ hui daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ g'a ve yoˬ ce. Aˬ htoꞈ hk'aw hk'a ve le k'o hk'a, ngaˬ hui kanˉ teˇ ceuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hiˉ ve kanˉ teˇ maˬ taˍ leh, ngaˬ hui te g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ, ngaˬ chi kanˉ teˇ maˬ te g'a-o law, ngaˬ te peuˬ g'a-o law k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi ve dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ le, a ciˉ a ciˉ a ciˉ hk'e te tawˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ pon hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'ehꞈ kanˉ chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ juˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'o hk'a, chi ve dopamine k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le, ngaˬ hui ve nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ ve k'o le, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ ce. Tawˇ pa te k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma nyi ma pfuhˇ ve le, ngaˬ hui tiꞈ hteˆ ve laˇ, htaˇ hpo htaˇ ve laˇ, hk'e k'o bon maˍ ve awˬ hk'aw lo laˇ, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi ve htaꞈ ngaˬ hk'a g'a te-a, chi ve ngaˬ te g'a k'o lehˬ, ngaˬ lehˬ shu aꞈ k'awꞈ maˍ g'a ve, ngaˬ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te dopamine htaꞈ le, nawˬ chi ve te k'o lehˬ, nawˬ chi hk'e te coˇ caˇ k'o lehˬ g'a tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e ve daꞈ ve hpawˇ te leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha lehˬ ve chi ve awˬ kaˍ awˬ lo tawˆ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'o hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo yehˇ g'a le k'o k'o, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ teˇ hpaˍ te ve le, haˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, ngaˬ hui chi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve dopamine chi ve htaꞈ ngaˬ te g'a ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ haˍ. Ngaˬ genˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ nyi ma hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh ngaˬ chi ve htaꞈ ngaˬ haˍ ve chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ hk'a g'a ponˬ tawˆ e a k'oˆ leh nyi ma hk'aw lo chi hk'e te hkanˍ yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve teˇ hpaˍ haˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ponˬ tawˆ e la g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi ve dopamine k'oˆ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ ce. Hk'e k'o chi ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ tawˆ la ve maˇ heˆ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tcuh ve le k'o hk'a, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ le, ngaˬ chi ve htaꞈ te g'a ve law, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ te g'a tuˬ ve law k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yonˍ g'a ve, a shu yawˇ awˬ to yawˇ haꞈ haˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ piˇ laˇ g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui haꞈ ve yaˇ paˍ, haꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ i chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ha lehˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkeh g'a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ k'a suh chehˇ le, taˇ ha lehˬ chehˇ. Ngaˬ hui zuhꞈ te k'ai g'a ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyi ma kaꞈ hk'a dehꞈ gu teh taˍ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui dopamine k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ le, aˉ hteꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'uˇ hpaˍ mvuhˇ naw teˇ hpaˍ aˉ hteꞈ chi teˇ maˬ yuˬ leh ngaˬ hui shawˆ g'a ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ shaˍ kaꞈ ngaˬ hui naˬ tuˬ awˬ pon te g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo dopamine k'oˆ ve chi ve awˬ ceuˬ kaꞈ le aˉ hteꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kaꞈ hpehꞈ piˇ g'a ve yoˬ le. Yehˬ puiˉ k'o k'o daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hkeh g'a ve ha lehˬ tuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dopamine chi ve htaꞈ ngaˬ hui te yehˇ ve, ngaˬ hui te luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ pon luˬ k'ai sheˆ k'ai la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ tuˬ tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ tehˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui juˇ k'ai veuˬ le. Maˇ daꞈ ve teˇ hkeh g'a ve ha lehˬ tuˬ awˬ hk'aw lo taˇ k'a suh chehˇ leh, daꞈ ve cawˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve dopamine htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'a te awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ a shaꞈ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi ma nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh ngaˬ hui bon lawˬ k'awꞈ peu ve htaꞈ awˬ yanˇ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te peuˬ hpehꞈ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ yanˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ teˇ hpaˍ leh teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te hpehꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la htaˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ k'ai laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ i jaˇ ve hk'aw g'a mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ kanˉ yawˇ htaꞈ pa taw leh veu kuiˬ awˬ lawn g'a chehˇ leh kanˉ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hpaˍ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'a ca chehˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hpaˍ k'o, shu mvuhˇmiˬ awˬ lawn tawˆ e leh kanˉ ca te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ gaˬ la ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ a loˍ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ mawˬ taˍ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ nawˬ shiˍ leh, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, hk'aw hk'e te juˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nawˬ a shaꞈ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ca puiˉ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ g'a vaˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha yaˇ nehˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon awˬ hawˉ naꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve hkui paˇ awˬ lawn k'awꞈ jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui te piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon te piˇ g'a ve G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ laꞈ sheh hk'aw teˇ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti lo G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htawˇ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a shaˉ piˇ chehˇ ve awˬ e awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'a te chehˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh mawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kawˆ leh yawˇ yaˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ g'a leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon henˇ g'a ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ taˍ leh kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ kaˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ ve, mvuhˇ goˇ liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'a maˍ g'a sheˆ k'ai tuˬ shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hteˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve awˬ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ kaꞈ ma hk'a dehꞈ henˇ yuˬ cawˬ yuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na veuꞈ te k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ a sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chaw kaˬ lo teˇ geh bon lawˬ la chehˇ ve liꞈ hpu awˇ chi nyi liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui htawˇ kaꞈ yawˇ hui g'a henˇ chehˇ taˍ ve bon ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ g'a leh, yawˇ hui a shu yawˇ aˉ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve, hk'a dehꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a ve daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui leh teˇ geh laiˉ hk'oˆ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh loˍ chehˇ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yaꞈ nyi hk'a gaˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ paˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, a poˍ hk'ai ve maˇ k'oˆ, liꞈ hpu tawˇ g'aw ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, te k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi mawˬ piˇ leh awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Leuˉ leh nawˬ kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ a shaw hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui bon lawˬ ve lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh daꞈ jaˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui nawˬ a shaw hk'aw chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ luˬ la leh bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon awˬ hkawˇ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaꞈ sheh k'ai laˇ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ yaw shaˍ. Yaˇ teˇ g'aˇ bon yawˬ laˬ ve liꞈ daꞈ la ve maˇ heˆ. Bon lawˬ la ve k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e kaꞈ maˇ na. Awˬ baˬ awˬ lo liꞈ daꞈ chehˇ ve, hk'awꞈ nawˉ awˬ lo liꞈ daꞈ chehˇ ve, jaˆ daꞈ chehˇ ve, bon yawˬ laˬ ve chi jaˆ daꞈ tuˬ maˇ heˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ tuˬ awˬ pon, henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ te, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, bon yehˬ lo laˬ ve tawˇ ca yaw daꞈ la ve laˇ, phone ca nyi la ve laˇ. Bon yehˬ lo laˬ ve teˇ naꞈ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ henˇ yuˬ k'ai g'a-oˬ le. G'uˇ suhˍ lo le ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a k'ai laˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ nyi le. Liꞈ hkawˇ k'a k'o awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ. Hk'a dehꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai g'a ve. Hk'e ve chi tawˇ hkawˇ tawˇ g'a laˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ hk'a dehꞈ g'aw k'ai g'a ve. Chi ve teˇ hpaˍ nyi leh awˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ k'aꞈ te k'ai g'a-oˬ law. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'a coˇ caˇ cawˇ law k'oˆ leh le. Chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ taˍ leh bon lawˬ la tuˬ awˬ pon le teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve hk'e le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hkuˇ nyi teh kuiˬ awˬ suhˍ le mawˇ hawˉ awˬ suhˍ awˬ baˬ awˬ suhˍ liꞈ guiˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ hk'a taˇ te k'oˆ leh le teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve hk'e le yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o leuˉ leh phone yuˬ laˇ ve teˇ hpaˍ le, phone ca nyi la ve maˇ heˆ. Phone k'oˆ ve nawˬ ve zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ tu la kaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ le 24 naˍ riˍ nawˬ hk'aˬ htaˇ nyi gaˇ kaꞈ nyi g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ laˬ ve teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw ceh kaꞈ le, nawˬ hui ve phone chi ve aˬ miˍ chaˇ awˬ maˇ teh g'a k'o le, hk'aˬ hk'e te leh bon hkawˇ na g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh bon hkawˇ nawˬ hui ve naˍ paw awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ le. Le g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ k'o, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ gu e laˇ ve yoˬ, maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ hpaˍ maˇ haꞈ yuˬ k'o, hk'aˬ hk'e te-oˬ le, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui awˬ bon g'a-oˬ. Shaˍ tiꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ leh g'a ga sheh k'ai la taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ chaw hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon le awˬ bon cawˬ jaˇ ve, loˍ jaˇ chehˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh ngaˬ hui le awˬ vuiˬ maˇ pehˬ yuˬ-oˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ taˍ leh teˇ shiˉ kaꞈ ma liꞈ hpu henˇ ve le teˇ shiˉ kaꞈ ma te k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o teˇ shiˉ kaꞈ ma henˇ a ve teˇ hpaˍ, pawehˇ te ve liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ, hpu maˍ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o le ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve hk'a shuˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ le hk'a dehꞈ laˬ leh bon lawˬ bon ca la tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Online hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 391, 391. Mawˬ peuˬ ve k'o, htaˇ peuˬ hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ.